Gue nggak apa-apa, gue nggak apa-apa. Tapi itu tuh, no, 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 no. Udah, Mak, tenang aja. Jambretnya udah dikejar, yang penting Mama nggak apa-apa. Apa? Itu bukan jambret, tapi itu si Jiwung anak emak. Wah, lu nggak punya obat suntik mati. Dia punyanya obat baal buat sunat. Alhamdulillah, emak kagak jadi disuntik mati. Mak, udah ya, Mak, kagak usah ngambek-ngambekan lagi, kabur-kaburan lagi. Jung khawatir, Mak. Cepet banget dulunya, kagak bisa biasanya nih. Bu, iya, Mak nggak bakal kabur-kaburan lagi. Mak nggak bakal ngambek-ngambekan lagi. Asal lo nurutin kemauan emak, ya? Nurutin apaan, Mak? Wah, lu, dia punya asisten di klinik, masih perawan. Anaknya soleha, ibadahnya cakep, rajin, sopan, ramah, lulusan akademi perawat. Kayaknya sih dia bakalan telaten kalau jadi ibu rumah tangga. Namanya Ida. Ida. Tadi sih sama emak dia. Tapi nggak tahu deh sekarang. Kayaknya lagi disuruh sama emak lu. Nggak tahu beli apaan. Ntar juga dia kemari, ketemu dia sama lu. Terus maksud emak? Maksud emak mau jodohin lu sama dia. Lu mau ya, U? Mau. Bukan lu. Gulanya dikit, Bang. Ya sudah, nggak apa-apa. Bacangnya buat Mas Jarwo aja, saya nggak usah. Nah, gitu cocok. Ini juga kalau anak saya nggak ngambek, masa bodoh. Tapi tahu sendiri kan anak-anak kalau udah minta, mesti diturutin. Makasih ya. Kagak bisa begitu dong, cantik. Mami pan juga mau. Dua buat Mami. Cantik dua, ye? Gini aja, Mami. Dua ini buat Mas Jarwo. Dua lagi buat Mami. Lena nggak usah, nggak apa-apa. Ini Mas Jarwo. Cantik kagak makan dong jadinya. Ah, Lena nanti makan pizza aja. Bacangnya buat saya. Nah, nih. Pamali, duda, ngasih duit makan ke bini orang. Tapi Mami. Nih, dua kan? Jiung mau cari sendiri yang sesuai dengan hati Jiung. Jiung kagak mau dijodoh-jodohin, Mak. Tuh kan, lu tuh susah banget sih lu. Nyari sendiri kagak gablek. Dijodohin lu jual mahal. Au ah! Mak! Ya kabur lagi. Mak! Mau kemana lu? Bayar dulu. Saya bayarnya ikut sama ibu yang tadi. Ikut ibu tadi. Ibu tadi belum bayar. Cepet bayar. Wih, kakak cepet banget makannya. Iya, enak. Ah, titip ya mangkoknya. Ah, iya. Oh ya kak, ambil air ya. Iya. Nisa. Ini bacangnya. Ya, Pak, Nisa udah kenyang makan bubur tuh. Tadi nggak mau ditawarin. Capek-capek juga. Pak, tadi belum bayar sama Bang Oleh. Sekalian ya, bayar sama balikin mangkoknya. Makasih, Papa. Makanya cari bini lagi. Kok begitu sih? Kang, punten mau nanya, Ibu-ibu yang tadi sama saya kemana ya? Oh, ibu yang itu. Tadi pergi ke sana, Neng. Sampai nangis-nangis. Nangis-nangis kenapa ya, Mang? Mana saya tahu, Neng. Yang pasti tadi ada dua orang laki-laki nyamperin ibu itu, ngobrol. Terus ibunya nangis-nangis pergi. Dua orang? Aduh, siapa ya? Saya tahu, Neng. Yang jelas dua laki-laki itu ngejar ibu-ibu tuh ke sana. Aduh, kumaha tuh? Bang. Nah, gini aja, Bang. Sebelum Bang Jiung pulang ke rumah Abang terus nyeritain kejadian tadi sama emak Abang, gimana kalau Abang duluan yang pulang ke rumah? Maksud lu? Ya Abang ketemu emak Abang duluan gitu. Bisa abis gua kalau emak gua tahu yang sebenarnya. Ah, Abang, ya udah jangan bilang sebenarnya. Abang bilang aja emang udah pulang dari Malaysia, tapi Abang mampir dulu ke rumah teman Abang di Bekasi nganterin titipan gitu. Gitu ya? Iya. Ah, kebetulan di Bekasi ketemu Bang Jiung. Iya bener juga. Nah, masalah istri Abang, bilang aja Aisyah emang belum bisa kesini, dia lagi sibuk urusan di sana di Malaysia. Iya bisa. Tapi kan mereka udah tahu soal istri editan. Lu yang nyeplos. Gampang Bang kalau soal itu mah. Kalau sampai Bang Jiung menceritakan kejadian tersebut, bilang aja Abang Jiung mah sirik. Ah, lagian Bang Jiung cuma nyebar berita bohong. Oh, kan dia nggak bisa ngebuktiin juga. Iya bener. Makasih, Uji. 50.000. 50.000 apaan? 50.000 ongkos ide. Emang itu nggak mikir? Mikir. Ya. Ah, cak uang. Cak uang. 50.000. Lepasin! Ma, udah dong ngerti Jiung. Apa lo bilang? Mak selalu ngertiin lo, tapi lo gak pernah ngertiin Mak. Udah kalau gitu Mak lompat aja. Aduh, Ma. Aduh, enak banget sih. Ngapain Mak punya anak tapi gak pernah ngertiin perasaan orang tua? Ma. Lepasin, Mak. Ada mana, Mak? Tolong! Jambret! Jambret, Bang! Dua orang! Kok kesini? Kesini! Ya Allah, tolong! Ya Allah! Mak, apa-apa, Mak? Mak, gue gak apa-apa, Tapi itu tuh, no. Udah, Mak, tenang aja. Jambretnya udah dikejar, yang penting Mama nggak apa-apa. Apa? Itu bukan jambret, tapi itu si Jiung anak emak. Anak emak? Aduh, lu gimana dong, Nek? Oh, aduh. Bang, tunggu, Bang. Woi, jangan tunggu, nyalip lu. Odet. Assalamualaikum. Mak. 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 Mana Pak Rit? Masih belum siap gua ketemu Mak. Ntar gimana kalau dia nanya-nanya? Deg-degan gini gue. Besok aja kali ya. Jali anak emak yang di Malaysia pulang. Jali, ya ampun. Kok kakak bilang-bilang sih mau pulang? Jali, udah, kak nggak usah mewek ya ganteng ya. Emak tahu, Jali pasti kangen sama emak. Buka. Gerah banget ya. Iya gerah ya. Buka. Duduk ya. Duduk. Aduh, gimana dong jadinya nih? Aduh, Ma, punten pisan ya, Ma, nya. Da Ida teh nggak tahu. Punten, maaf. Iya, Neng, Mak tahu. Tadi kan maksud lo cuma ngebantuin gue. Tapi jujur aja ya, gue khawatir sama keadaan Jiung. Ya Allah, kalau sampai ketangkep, aduh dia bisa habis, bisa bonyok anak gue ya Allah, Jiung. Anak Mak satu-satunya. Aduh, Neng, gimana dong, Neng? Mak, Bang Jiung bawa HP nggak? Ah, iya. Oh iya, bawa, Neng. Dia bawa, Neng. Berapa nomornya? Tan. Ntar ya, Neng ya. Nah, ini nomor ini, Neng. Neng catet di situ ya. Neng simpen. Neng, biar Neng apa. Ya, Mak. Apa lu bunyi tuh? Cepet matiin. Ketahuan lagi. HP saya bunyinya kayak gini. HP gue bunyi. Ah, HP sendiri pakai nyalahin. Maaf, lupa lagunya. Namanya juga panik. Wah, itu jambretnya, Won. Tuh kan ketahuan bang. Aduh, mentok bang. Naik, cepetan naik. Tuh.